W dzisiejszym filmie powracamy do tematu transferu Roberta Lewandowskiego za sprawą nowych faktów i okoliczności. Ja jestem Mateusz, a to jest Kanapa Rezerwowych, na której opisujemy, analizujemy, przewidujemy i plotkujemy na tematy związane z piłką. Jeżeli chcesz być na bieżąco, chcesz wiedzieć, co w murawie piszczy, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji. Koniecznie sprawdź też poprzedni film na temat transferu Roberta Lewandowskiego. Jeśli uważnie się przysłuchacie, w tle usłyszycie IM 2018. W poprzednim filmie na ten temat zaznaczałem, że kluczowym elementem dla całej sprawy będzie plan Bayernu na najbliższe lata. Jeżeli chcą odmłodzić zespół, mają wybranego potencjalnego następcę, to właśnie nadchodzi najlepszy moment, aby dokonać takiej wymiany pokoleniowej na środku ataku. Nie bez znaczenia jest także fakt, iż po wielu latach kapitan reprezentacji Polski zmienił agenta. Pini Zahavi nie ma zbyt wielu klientów, ale uchodzi za specjalistę od wielkich transakcji. Był zamieszany chociażby w przenoszeniu Neymara do PSG. Trudno wyobrazić sobie, że Lewandowski nawiązał z nim współpracę tylko po to, aby negocjować nowy kontrakt z Bawarczykami. Obecny obowiązuje do 2021 roku i po jego wygaśnięciu zawodnik będzie miał 33 lata. Zdaniem niektórych dziennikarzy zajmujących się tematyką Bayernu, determinacja napastnika co do opuszczenia klubu zależeć będzie od sukcesu w Lidze Mistrzów. Jeśli nie nastąpi on w obecnej edycji, zawodnik będzie szukał zespołu, który w niedługim czasie da mu największe szanse na zdobycie tego trofeum. Na temat Lewandowskiego pojawiło się ostatnio sporo wypowiedzi ludzi związanych z Bayernem. Legendarny kapitan klubu i reprezentacji Niemiec, Lothar Matthäus, mówił dla oficjalnej strony Bundesligi: lewy robi różnicę, nie da się go zastąpić. Jest tak ważny dla Bayernu, jak Messi dla Barcelony. Z drugiej strony, gdy Messi nie może grać, zespół prezentuje się inaczej. Bayern nie ma takiego problemu. Lewandowski jest kluczowy dla zespołu, ale ten nie gra pod niego jak Real pod Ronaldo albo PSG dla Neymara. Nie ma dla niego alternatywy gwarantującej taką samą jakość. Polak jest na ten moment najlepszą dziewiątką na świecie. Bayern nie znajdzie drugiego takiego zawodnika. Lewandowski ma już w tym sezonie 29 bramek w 34 spotkaniach. W Bayernie spędził do tej pory 3,5 roku, wygrywając 3 tytuły ligowe, a do kolejnego już tylko kilka kroków. Zdobył 139 bramek w 181 meczach. Nawet biorąc pod uwagę doskonałe zdrowie Polaka, trudno wyobrazić sobie, aby topowy klub zdecydował się zakupić go za dużą kwotę za 2-3 lata. Jeśli już, to raczej w roli zmiennika. Warto pamiętać także, że minionego lata doszło do zgrzytu na linii klub Lewandowski, a to ze względu na publiczne wyrażenie przez niego niezadowolenia z polityki transferowej. Zdaniem Polaka Bayern został w tyle za największymi klubami Europy. Mistrzowie Niemiec, którzy bardzo starannie dobierają komunikaty, które trafiają do mediów, z pewnością nie byli tym zadowoleni. Ciekawa była również następująca wypowiedź: powinniśmy nieco zmniejszyć gloryfikację uczuć w profesjonalnej piłce. Lojalność to cudowna, romantyczna sprawa i w życiu prywatnym jest naprawdę wartościowa, ale w zawodowym sporcie na najwyższym poziomie są też inne ważne czynniki – sukces i pieniądze. Bayern musi teraz szybko i skutecznie przekalkulować wszystkie fakty, uwzględniając wiele losowych czynników. Aktualna sytuacja na rynku powoduje, że mogą otrzymać za piłkarza naprawdę dużą sumę. Nie wiadomo jednak, kiedy taki stan rzeczy zostanie ukrócony, chociażby przez nowe wytyczne UEFA, które jak wiemy są już w przygotowaniu i mają być znacznie bardziej restrykcyjne. Dodatkowo, każdy upływający rok kontraktu znacząco obniża wartość piłkarza, a także potencjalne argumenty klubu przy negocjacjach. Biorąc pod uwagę aktualne realia, gdy Neymar wart jest ponad 200 milionów, na tyle samo wycenia się Kane'a, Mbappé kosztować będzie PSG 180 milionów, a Coutinho blisko 150. Ile więc może otrzymać Bayern za jednego z najlepszych środkowych napastników na świecie, który regularność potwierdza zarówno w lidze, pucharach, jak i rozgrywkach międzynarodowych? Nie ma wątpliwości, że PSG, Chelsea, United czy Real, jeśli uznają taki transfer za stosowny, to wyłożą około 100 milionów i byłby to dla Bawarczyków interes stulecia. W końcu Polak trafił do ich zespołów za darmo. Ta kwota z kolei posłużyć może dalszemu odmładzaniu składu, co bez wątpienia jest intencją klubu, który coraz śmielej stawiać będzie na Sule, Komana czy Gnabriego. Trudno wyrokować, kto mógłby stanowić realne zastępstwo dla Lewandowskiego. Wiele zależeć będzie od wizji nowego szkoleniowca, bo jak wiadomo, Henkes nie ma ochoty pozostać na stanowisku po zakończeniu obecnego sezonu. Poszukiwany będzie zawodnik o podobnym profilu? Wysoki, silny, dobrze grający z przeciwnikiem na plecach i w powietrzu, a także dysponujący doskonałym uderzeniem, a może większy nacisk położony zostanie na walory szybkościowe i techniczne. Przeglądając wypowiedzi kibiców Bayernu, najczęściej pojawiającym się nazwiskiem jest Timo Werner. Trudne decyzje przed klubem, jak i zawodnikiem. Pozostać na rok, dwa na tych samych zasadach, przedłużyć kontrakt z większą pensją? Odejść już teraz w poszukiwaniu sukcesu międzynarodowego, a z perspektywy klubu pozyskać środki na przebudowę zespołu kosztem zawodnika,
który powoli zbliża się do momentu, gdy na pewno zacznie tracić swoje walory. Poprzez zatrudnienie nowego agenta Lewandowski zdaje się sugerować Bayernowi swoje plany na przyszłość. Oczekujemy teraz na ruch ze strony klubu. W poprzednim filmie mówiłem, że transfer do Realu jest mało prawdopodobny i dalej podtrzymuję to zdanie. Zmienia się jednak sytuacja, jeśli chodzi o transfer w ogóle. Ten jest teraz całkiem realny. Już prawie na pewno, aż do końca letniego okna transferowego, pojawiać będą się nowe doniesienia w sprawie Polaka. Waszym zdaniem, jak zakończy się ta historia? Jakie rozwiązanie byłoby najlepsze dla Lewandowskiego? Dajcie znać w komentarzach. Już niedługo kolejne materiały, prosto z kanapy rezerwowych.